Бныҳәала сбыҳәоит, санду, аԥсҭазаара ныҳәан изшаз, бажәа наӡоит Анцәа иҿы, илԥха биҭоит ҳазшаз. Биҳәа ҽазныкгьы Анцәа ду, бажәа цәашьымцан иаркуп, бныҳәала сбыҳәоит, санду, бныҳәаԥхьыӡ ҳацзар сҭахуп. Бныҳәала сбыҳәоит, санду, бныҳәала бажәа наӡоит, аԥсҭазаара адунеи ажәак еиқәнархоит, бныҳәала сбыҳәоит, санду, аныҳәашьа ҿыц исарҵа. Еиҭаҳәа, ҳазшаз Анцәа ду, зда дҳамам, зда дыҟам дхаҵа. Бныҳәала, бныҳәала сбыҳәоит, санду. Асценаҿ аԥсуа ҳәынҭқарратә хортә капелла, ажәақәа Гәында Сақаниа, ашәеи амузыкеи Нодар Ҷанба. Сара сшамкәа сызшаз, Анцәа ду, ҳазхылҵыз, иухылҵыз, урхылаԥш, урзылбааԥш, сшьамх нышкылт, ан, уара уҿаԥхьа, ажьрацәара, анра ԥара рымчра шьҭыхны сузӡатәуеит. Сара сшамкәа сызшаз, Анцәа ду, зылԥха ҳаӡар, знапы ҳаныԥшыло, Анцәа ԥшӡала иаҳзырша. Сара ужьырақәа еиҵызхуа сыруаӡәкуп, уныхақәа ирхылаԥшуа соуп, ахьԥшьа, ацәашькаҩы, анцәаҳәаҩ, ан, дысхылҵуеит абамш, иурлашьцаз аҵхқәа ԥшразтәуа соуп, ан, суашьапкуеит, суҳәоит, усзылбааԥш. Зоя Шаби. Уахатәи ахәылԥаз иалахәу зегьы сгәы ҭыԥсаауеит, аха исымоуп агәырӷьара, исымоуп аныҳәа. Сара сзы, автор хәылԥазы, ари зыԥсы ҭоу ашәҟәы иаҩызоуп. Исгәалашәоит раԥхьатәи сышәҟәы аҭыҵра иацыз агәырӷьара, автори аԥхьаҩи реиԥылара, автор игәаартра, аԥхьаҩ игәрагара. Абраҵәҟьа зегь раҵкьыс ихадаразар ҟалап. Агәы иаҳәо аҳара, сгәы иаанагоит, уаха сгәы иаҳәо иаҳагьы ишәаҳап ҳәа. Исҭахуп уахатәи ахәылԥаз ныҳәахарц, избанзар аҵыхәтәантәи аамҭаз ҳаԥсҭазаараҿ имаҷхазшәа збоит агәырӷьара. Исгәалашәоит анкьатәи аибашьра ҟалаанӡатәи Аҟәа, иагьа уадаҩра, иагьа еибарххара ацзаргьы, иҟан арҿиаратә ԥсҭазаара есымша иҳацыз амратәи ааԥхьарақәа, иҟан арҿиаратә гәырӷьара. Убри аныҳәа хәыҷ иахьа исзырхынҳәыр, сара сзын еиҳау насыԥ ыҟаӡам. Арҿиаҩы изы ари иреиҳаӡоу агәҭакы иреиуоуп. Сара бзиа избоит ажәеинраалақәа раԥхьара. Лассы-лассы саԥхьоит схы-сгәы. Сара сзын уи ашәаҳәара иаҩызоуп, Анцәа иахь иуҳәо ашәа. Уахатәи ахәылԥаз исҭахуп шәара шәзыҳәан ныҳәак иеиԥшхарц, шәыԥсы шәшьарц, ибзиоу агәалашәарақәа шәгәы дырҟәандарц. Сара сзыҳәан уи еиҳау насыԥ ыҟаӡам. Ажәеинраалақәа лассы-лассы саԥхьоит схазы-хазы стәқәа рыдагьы, саԥхьоит егьырҭ апоетцәа ражәеинраалақәа. Ажәеинраалаҿы иҟоуп зынӡа даҽа магиа, зынӡа даҽа мчык. Исҭахуп уахатәи ахәылԥазы исзылшарц гәаԥхара хәыҷык шәысҭарц. Ирҳәоит, ауаҩы игәаԥхара иацназго акгьы ыҟаӡам. Зқьымра рылшара, рымчра ҭаӡоит ҳәа. Уаха исзылшазар, уи еиԥш гәаԥхарак шәара шәгәаҿы анагара са сзы еиҳау насыԥ ыҟаӡам. Машәыршәа иҟамлаӡеит уахатәи сдоуҳатә концерт ала ахәылԥаз аартра. Сара сзыҳәан Нодар Ҷанба имузыкатә рҿиамҭа сыԥсҭазаараҿы даараӡа иӷәӷәоу аҭыԥ ааннакылоит. Иахьагьы исгәалашәоит уи раԥхьаӡа иансаҳаз амш. Усҟантәи агәалаҟазаара исаҳацыԥхьаӡа иҿыцхоит сгәаҿы, аха аамҭа цацыԥхьаӡа еилыскаауеит уи амч, уи аӷәӷәара, уи аҳаракыра. Сара сзыҳәан ажәеинраала матанеироуп, ныҳәатә бӷьыцуп. Исҭахуп уи апериод азы изҩыз даҽа жәеинраалакгьы сышәзаԥхьарц. Ухаҵкы, ухахә, уԥсы ацымхәрас сара, иухьша сыхьааит, уара анцәа дуцыз, уара анцәа думаз, анцәа ииныҳәаз уара, сара сузӡатәуп. Ухаҵкы, ухахә, уԥсы ацымхәрас сара. Слов с дистанции. Иахьа ныҳәа дууп. Апоезиа ажәала Анцәа ҳиашьапкуеит. Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа, Таиф Аџьба, Рушь Бесмыр, Гәында Сақаниа, Гәында Кәыҵниа уҳәа ажәа аҟазацәа Анцәа иаҳзааишьҭызар, уи сгәанала макьана ҳагәра игоит. Ҳгаӡра-ҳаламӡразы, ҳабзамыҟәреи ҳҟәышреи еибакапанразы, аԥсуа жәлар рдоуҳа ҳампыҵамԥсразы Анцәа иҳаиҭеит ауалԥшьа дуӡӡа знапы иану аҟазацәа. Сара Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит Гәында Сақаниеи сареи аамҭак азы ҳахьишаз. Гәында лажәақәа рыла иаԥҵоу адоуҳатә концерт ииит Аԥсны аибашьра афҩы анықәыҩуаз, 1992 шықәсазы. Раԥхьаӡа аконцерт нагӡан Германиа, Аԥснытәи акапелла анагӡарала. Уи адоуҳатә концерт сара сџьабаа иаду маҷуп, избанзар, нотала ианысҵеит Гәында лпоезиа иахылҿиаауаз амузыка. Ауаҩы лымкаала арҿиара знапы алаку, иԥсы анҭоу уи шаҟа даҳраку еиԥш еилкаар уадаҩуп. Ус даҳзеилымкаакәа лыԥсҭазаара далҵит абри атеатр аԥсы хазҵаз Нели Ешба дуӡӡа. Даара бзиа ҳбоит аӡәы иԥшьоу сахьас дҟаҵаны имҵан аҳәара. Уи аамҭазы зегьы рҭаҵеицәа изаҳбалак ҳрыхцәажәоит. Ауаҩы егьа дыссирзаргьы Анцәа иҭыԥ аҿы дҳаргылар ҟалаӡом. Ари гәнаҳароуп. Ауаа ҟәышқәа изларҳәо ала, ари адгьыл аҟны адоуҳатә мҩада инымҵәо даҽа мҩак ыҟаӡам. Уи азын ажәлар рдоуҳа адақәа ануашәшәырахалак, Анцәа иааишьҭуеит урҭ зырӷәӷәаша. Аԥсуаагьы иаҳзааишьҭуеит иажәа. Шаҳаҭгас иҟоуп Гәында Сақаниа лпоезиа. Анцәа мчыла аӡәгьы димҵаныҳәаратә ҟаиҵаӡом, аха иара дшыҟоу ҳаиҳәоит аԥсабарала, ажәала, амузыкала. Даара игәхьаазгоит Аҟәа иҭаауа иблуа ацәашьы, Гәында лажәеинраала ҿыцқәа, лыбжьы. Абзиара шәымазаат, Анцәа илԥхашьалааит. Амца кәицқәа ирықәгылан акәашара исзаҩыз. Бзиа избоит, ада ԥсҭазаара сымаӡам. Амца иара, ашәа иара, сара сзын акоуп. Амца схьыԥшу, сылаԥш ажәҩан сшәуп, сшьамхы аҟынӡа еицарсан, скалҭ аӡы ԥштәуп, аӡы, ақәа сахьынаҳалан, сылбааит адгьыл ахь, ҵлак сахьыкәкәан, зны исшәысхыз сыхьӡ сышәҵаны сеиҭахынҳәит. Амала уаҳа усгәаламшәан, суҳәоит, зны ахьӡқәагь ҭацәуеит аҩнқәа реиԥш, узаҵәра ушәухыр уздыруеит, суҳәоит, узаҵәра ушәыз. Унапқәа угәыҵак усԥылеит еиҭа, сухашҭырц ара гәхашҭроуп аԥсранӡа. Ақәа сахьынҳалан, сылбааит сара зны. Аҵх иҭанарӡәит ацәеижьы, Аԥсы ахы иақәиҭуп, ихәмарӡом, иҵәыуаӡом, иччаӡом. Аҵыхгьы иамоуп аҵых, амшгьы иамоуп амш, еиларыӡҩоит, рыԥштәы заҵәқәа нҵәаӡом. Аԥштәыдара иаркараз ацқәа ԥсуеит, ахаҳәаҿ иԥсаанӡа икьылқьуеит. Иржәуеит аҽқәа аӡиаҵәа, иржәуеит аҽқәа адәиаҵәа, аҵх иҭанарцәаанӡа иубаӡом. Рыԥсы ԥыргоит иӡышьҭыбжьны, ршьапышьҭыбжьқәа дыдрашьҭыбжьны, рыԥсы мацәыс иахьӡоит. Иржәуеит аҽқәа аӡиаҵәа, иржәуеит аҽқәа адәиаҵәа. Аҽы заҵәқәа, рыԥсы заҵәқәа аҵхаҿ иаҵәахоит. Саауеит, саауеит, ианыҵшәо абна унапаҿы, сгәы иқәԥрааз аҵыс хәыҷ шьны, уцеит, шәарыцара хара, ара аҭыԥ бнакуп, бнашьҭы, снашьҭы сыҩныҟа. Шәызҿамаҭӡамцкәа бҽуа, иауеит ақәа сыҩны аҩныҵҟа. Бнагәы, бнара убара сҭахуп, бнаҽы, бнақәа, бнацә, сыҩноуп ақәацә. Иауеит ақәа, саауеит еиҭа, еиҭа хԥоура, ианыҵшәо абна снапаҿы. Агәмыркатыл ҟаԥшьқәа ақәа рыхшьуп, ақәа рыхшьуп, ршьа каҭәоит, ршьа ҟаԥшьуп. Иаԥшьуп аҽы бнара сзықәтәоу, сыхцәы ҟаԥшьуп сасра санцоз, смаӷра ԥхьарҵәа, ихтуп сшьапы, игоит аҵәҵәа, иԥҵәаз абжьы. Уцеит уаргьы сыжьжьо сжьаны. Иаԥшьын уҽы аҽны уанцоз аҽны, иҳәуан ақәа ҵаҟа илбааны, Анцәа иԥсаса агәмыркатылқәа амца ркын, ҳабна зыблыз ԥаса. Амза злыԥхо абиа сызҿых. Иҭәуп аҵых ҵхатәала, ихыхәхәо, ихықәкәоит, убара сеилаҳаит. Баша уаангыл, егьа џьара ҳцаргьы, ҳхала ҳаанхоит. Иҭәуп аҵых ҵхатәала, ихыхәхәо, ихықәкәоит, ара икаршәуп скәахьча, сишь! Абыӷьқәа каԥсоит, ихыҵыз аҵых, аҵых хыхәхәо, ихықәкәоит. Акызаҵәык усмазҵаан уаҳа, уахатәи аҵых акалашәа исгәаԥхоит, амза злыԥхо абиа сызҿухуандаз, шьыри! Гәында дахьиз, дахьааӡаз ауп Кәтол ақыҭа, ашәҟәыҩҩцәеи, аҵарауааи, ажурналистцәеи рқыҭа. Уи диит, иагьлызҳаит арҵаҩцәа рҭаацәараҿы. Гәында лаб Вало Роман-иԥа Сақаниа аҭоурых рҵаҩын, лан Сариа Михаил-иԥҳа Коӷониа аиҵбыратәи аклассқәа дрырҵаҩын. Гәында дааӡеит аҭаацәара ду, ԥшьҩык ахшара иахьрызҳауаз. Ара баагәароуп са сзыҳәан, ус сҳәо зны-зынла Аҟәа сыбналарц анысҭаху арахь саауеит. Ара хыхьчарҭас исымоуп, араҵәҟьа, сымчқәа зегьы анцалак аброуп сыԥсы ахьҭало. Сан иахьагьы дырҵаҩуп, 40 шықәса реиҳаны ашкол аҿы аҵара длырҵоит, ахәыҷқәа иахьагьы аџьабаа лбоит. Сани саби роуп раԥхьаӡа ажәеинраалақәа ргьама, апоезиа гьама сзыркыз. Саб даара аҵара бзиа змаз, нас усҟантәи аамҭазы Қарҭтәи университет иалгаз дреиуан. Гәында ԥшьышықәса лхыҵаанӡа дзааӡоз лакәын ланду, лаб иан, Дуда Мшәагә-иԥҳа Агрба. Уи лхәыҷра шықәсқәа иаҳҭынраны илыԥхьаӡоит Кәтол Чаарқыҭ аҳаблан лабду Роман Сақаниа игәараҭа. Аха Аԥсны аибашьра иахҟьаны ари агәараҭа иахьа алахь еиқәуп, ари ашҭа ҭбаа ҭацәуп. Аха аԥсы ҭаны иаанхоит ари ашҭаҿы иҟоу аҵеџь, уи аӡы шҭац иҭоуп. Гәында лхәыҷра ҳҭынра иацу агәалашәарақәа, асахьа ссирқәа аԥҽтәы рацәа рыԥсы шҭоу еиԥш. 4 шықәса лхыҵуан Гәында Сақаниа ашкол ахь данцаз. Рҵаҩысгьы илымаз лан, Сариа Михаил-иԥҳа лакәын. Акласс аҿ аҵаҩцәа аназымха, ахыԥхьаӡаразоуп Гәында макьана зхәыҷра шықәсқәа рыкәа иҭаршәыз днарымҟәыҵкәыкәаан ашкол ахь дзаалгаз. 17 шықәса лхыҵуан Гәында Сақаниа Кәтолтәи абжьаратә школ далган, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет данҭалаз. Уи дышҭаз ауп Москваҟа алитературатә институт ахь дшиасыз. Аха Гәында илыӡбеит арҭ аҩҵараиурҭакгьы дрылгарц. Агәырҵҟәыл бзиа змаз Гәында аилагӡара шыуадаҩызгьы, Аҟәеи Москвеи иааиԥмырҟьаӡакәа дышрыбжьазгьы, арҭ иреиҳау аҩҵараиурҭак ибзиаӡаны деицрылгеит. Ҩ-вузк дышрылгазгьы, данмаҷыз инаркны ажәеинраалақәа шылыҩуазгьы, иҷыдоу абаҩхатәра шлылаз шаалырԥшхьазгьы, Гәында Сақаниа дхәыҷыншьалан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ лара илзанааҭыз апоезиа ҟәшаҿы консультантс даладмыргеит. Гәында илҭахымызт ашәҟәыҩҩцәа реидгыла хара ацәгылара. Убри азы дақәшаҳаҭхеит ари аидгылаҿ илыдыргалаз ԥссаҩыс аусура алагара. Гәында Сақаниа дацәыԥхамшьеит аҩымсаги, ашвабреи, акалами реидкылара. Гәында илдыруан лпоезиатә мҩа егьа иҭагәҭасыргьы араҟа шакәыз, иахьыҟаз. Ҳазегьы ахәыҷрантә ҳаауеит. Ари зегьы еицырдыруа акоуп иҿыцӡам. Аха зегь реиҵкьыс ихадаразар ҟалап, ухәыҷра аамҭаз узҵалаз, иузышьҭыхыз, уи нас уԥсҭазаара зегь иазнахоит, уԥсҭазаара зегь иазоит, иашәоит, ишьақәнаргылоит. Ҳхәыҷра ишьҭаҳмхыз, нас ишьҭаҳхран ҳаҟаӡам. Ишырҳәо еиԥш, ухәыҷраҿы угәы иалашәаз уԥсы ҭанаҵы иуцзаауеит, иугәалашәацыԥхьаӡа иџьаушьоит. Ирҳәоит, ла иабо хы иаԥсоуп ҳәа, аха агә иабо зыԥсоу еиҭаҳәашьа амаӡам. Иахьа абраҵәҟьа дыҟоуп сан, раԥхьаӡатәи сырҵаҩы Сариа Кәыӷәаниаԥҳа. Уи сара сзын еиҳау аҳамҭа ыҟаӡам. Исҭахуп абри ажәеинраала хәыҷ лара иахьа илзыскырц. Схәыҷрантә сҵәыуабжь саҳауеит, цәашьа сымам, хгашьа сымам, деилахоуп сан, саха лымам. Схәыҷрантә сҵәыуабжь саҳауеит, гарашәан уажә слымҳа иҭаҩуа, сыччабжь гәхьааган сыԥсуеит, исаҳаша нырцә саннеиуа. Схәыҷрантә сҵәыуабжь саҳауеит, исызгәамҭакәан сажәуазар, сылабжышқәа сырбылуеит, сқәыԥшра ниақәкәан ицазар. Схәыҷрантә сҵәыуабжь саҳауеит, гарашәан уажә слымҳа иҭаҩуа, сыччабжь гәхьааган сыԥсуеит, исаҳаша нырцә саннеиуа. Схәыҷрантә сҵәыуабжь саҳауеит. Лассы-лассы исгәалашәоит саныхәыҷыз санду исзеиҭалҳәаз амиф. Уи сыԥсҭазаара зегь иахьеи уахеи иацуп. Шеишықәса ашьха дкыдын аҭаҳмада. Имҩа нҵәара ақәмызт. Ҽнак зны аҭаҳмада ҷкәына хәыҷык диԥылеит. Иара дхаланы кырынтә дылбаан, дхалеит ашьха. Данылбаа, дизҵааит аҭаҳмада: Даду, абри ашьха ақәцәа анаӡара абасҟак иуадаҩуми? Аҭаҳмада дааԥышәырччеит. Ааи, дад, уи зегьы раҵкьыс иуадаҩуп, иҳәеит аҭаҳмада. Аха зегьы раҵкьыс ихадароу, дад, ушхалаз ауп, ашьхақәцә уаннеилак, ушьапашҵақәа унрыҵаԥшлак, мҵәыжәҩак ашьҭа ушьапашҵа иаҵумбар, насыԥ умоуп. Аха ушьапашҵа ашышкамси аԥырԥалыкьи мҵәыжәҩақәа рышьҭа анхалазар, усҟан уарҵәуеит. Насыԥ имоуп ауаҩы, гәнаҳа муӡакәа уи ашьхақәцә ихалаз. Сара сзы аԥсҭазаараҿы ауаҩра зегьы иреиҳау уи ашьҭыхра, аныҟәгара, аха иахьынӡасылшаз уи ҳазшаз иҿы саннеиуа аҭак соуазар акәхап. Шәышықәсала алашәа амҩа дықәуп, сазусҭада, ихыдысҵаауеи? Алашара ида адәы дықәуп, адәы иқәуп, алашьцара далоуп, дыԥшаауеи? Ихаҿсахьа имбаӡац, издырӡом, илабашьоуп амҩа здыруа, избо. Амҩа дықәуп, иахьынҵәо издырӡом, игәы иабо Анцәа иоуп сыгәра иго. Ашьха сҭаршәуп, Анцәа икәа, адунеи ҽакы сҭахӡам, хара исыԥхьоит арҩаш бжьы хаа, зынӡак ажәҩан хараӡам. Шьхак унхыҵыр, шьхак ухалоит, џьара каршәроуп, цаҟьароуп, зны санҟьало, абра сҟьалоит, сахьынхаҵәҟьо мышк аброуп. Ашықәс шәышықәсан имҩасуеит, зынӡак аамҭа ццакӡом, амра ануҭаху инҿасуеит, ианузымха иҭашәаӡом. Унахыҳәҳәар, ахра ика, зынӡак ажәҩан хараӡам, ашьха сҭаршәуп, Анцәа икәа, адунеи ҽакы сҭахӡам. Арҿиаҩы иԥсҭазаара хыԥсҭазаарак шьақәдыргылоит. Иара иԥсҭазааратә хаҿсахьа, илирикатә хаҿсахьа, амифтә хаҿсахьа. Иԥсҭазааратә хаҿсахьа ари иара ихаҭа иԥсҭазаара, иҩныҵҟа деидызкыло зегьы, иԥсҭазаарагьы еидызкыло, иԥсҭазаара зегьы ацу. Алирикатә хаҿсахьа ари иара иҩныҵҟатәи адунеи иахылҵыз, иара дахьыҟаҵәҟьоу, иԥсы ахьҭоу, дахьынтәиаауа, дахьцо ахьеилирго, иара идунеи ҷыда. Ахԥатәи амифтә хаҿсахьа уи дыздыруа, дыззымдыруа ирхәыцыз, еилыркааз, ирбаз ахаҿсахьа. Абарҭ ахԥагьы еидызкыло арҿиаҩы иара ирҿиара аԥиҵоит. Ауи ахьынӡаилшаз аамҭа иаӡбоит, иахьынӡаилшаз ииашаны идунеи аартра. Са сынцәаӡам, сыԥҳәысуп, усмыхәаԥшын ус, Анцәа дылбааганы, суҳәоит, Анцәа иныс, сыгәра га, са сынцәаӡам, сыԥҳәысуп, сызқәу адгьыл ԥшьоуп, ԥсы схасҵо ԥсҭазаарак цқьоуп, дунеик снапы ианӡалоит, дунеик сцәа иҭасыгӡоит, шьхада сӡыхьуп, мҵәыжәҩада сыԥсаатәуп, сара соуп аԥҳәыс анцәа, анцәа дысхылҵыз, сцәа иалоу амаалықь ицқьара сыԥсуп. Сџьоумшьан иахьсылымшо аԥырра, сахьыԥшӡам, са исылшоит абзиабара, аԥсра, агәхьаагара, сынцәоушьа, сара сыԥҳәысуп, сынцәаӡам. Имиц сыҷкәын иаашаанӡа дҵәыуон сыҩныҵҟа. Имиц ахьаа шьҭысхыр санын, аԥсра знапсыргәыҵақәа сымҵаск иацәысҵан ахьаа, анапсыргәыҵақәа ирылдан аҳәаа санын, дҵәыуон сыҷкәын, згарамҵа сыцыз, аԥсра наскьаган, аамҭала схынҳәуан. Ицон аԥсра, анапы ҭацәқәа гәыҵак, сыҷкәын дырцәан, саԥыларц уашьҭан. Аҵхи сареи ҳаиӷацәоуп, ҳаиҿаԥшӡом, сыблақәа хызҩоит ҳаибамбарц, аԥыршьа схашҭит, саазқәылаз сԥырӡом, аԥыршьа злеиҵои икамҳац, аԥсҭазаара хыцқәа аҵыс еиԥш сҭакуп, сшәыҳәоит, иаартызарц аихацқәа, сыԥсаатәуп сара, сара ажәҩан сҭахуп, исылоуп адгьыл ашьацқьа. Саԥхьоит Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраала Александр Бырдады изылкыз. Саша, ус хьӡыс ишьҭихит, ус дырдыруан иҩызцәа. Издыруада, аԥсуа абрагь иԥсы ихазгеит, аԥсҭазаара аҟнытә абрагьы аԥсра. Дыздыруада шьҭа дызԥылахьаз, хымԥада дизымдырырц илшаӡом аха. Аԥсуа абрагь иаҳҭааз, иарбан шәышықәсоу зтәу? Заамҭа мааиц, заамҭа нымҵәац аԥсуа абрагь. Исаҳә, абри адгьыл бзиа узырбаз, зегьы-зегь ҳазшаз, зегьы-зегь саҳәшьа, исзеилкааӡом, уԥсы аҵкьыс уи зеиҳахаз, макьана исыздырӡом, Саша сашьеиҵб, Саша сашьа. Саҳәшьа. Аха иҟоуп ахьаақәа, ахьаа иреиҳау, уи бацәымшәан, иӷәӷәоуп, уи ҳақәнашәоит баҳау. Ҳара иҳамчым зымчу, иара иоуп ҳа ҳанцәа. Бымҵәуан, бымҵәуан, саҳәшьа, аха иҟоуп ахьаа иреиҳау, абзиабарақәа зегь уи анреиҳау. Ашә еиԥш иануқәԥо ибылуа ушьа, зегь раҵкьыс иӷәӷәоуп ианҿыхо уашьа. Издырӡом, саҳәшьа. Ах, уи ахьаа иреиҳау, абзиабарақәа зегь уи анреиҳау, дызусҭада, изыӡбада уи ахьаа еиҳа еиҳау? Дыҟоума шьҭа дарбан ҳазшаз еиҳа еиҳау? Исаҳә, абри адгьыл бзиа узырбаз, уԥсырҭа уԥшаарцаз, уԥсы зыҿҳәараз, зегьы-зегь ҳазшаз, зегьы-зегь саҳәшьа. Избанзар саԥсыуоуп, иҿыхеитоуп сшьа. Саша, сашьеиҵб, абрагь сашьа. Лассы-лассы споезиаҿы ицәырҵуеит асахьатә символқәа, аметафоратә символқәа. Иҟалап, зны-зынла аԥхьаҩцәа ргәы иаанагозаргьы, иуҳәо еиҭауҳәоит ҳәа. Аха сара сзын ахаангьы изҵаара хадан иаанхоит аамҭа ацәажәара. Аамҭа азымхара, ачҳара азымхара. Есымша саԥхьа иаақәгылоит зҵаарак. Сизифи аамҭеи ахаҳәи. Иарбан иаҳа ихәо, иаҳа амч змоу, иаҳа ихадароу? Саназхәыцлак, еилыскаауеит рыхқәагь шеиҟароу, ак ыҟамкәа егьи шыҟамло. Аха исҭои Сизиф абриаҟара амч? Абри ахаҳә шьхақәцәа хәныгара дааҟәымҵӡакәа аҭак, ачҳара, абзиабара, агәыӷра. Шаҟа иахьа ҳаԥсҭазаара иагуи агәырӷьара, шаҟа иахьа ҳаԥсҭазаара иагуи агәыӷра, лассы-лассы агәкаҳара ҳашьҭнахуа иалагеит. Ҳбызшәа ԥсыр ҟалап, ҳбызшәа еиӡар ҟалап ҳажәлар рыԥсыхәа. Сара мышкгьы, сааҭкгьы уи аҩыза ацәалашәара соур сҭахӡам, иагьсмоуӡац, агәра ганы сыҟоуп, ҳбызшәа иара адоуҳатә кәылӡы шацу, иара ҳшахьчо, иара гәыцә шьаҭас ишҳамоу, ҳбызшәа ҳҳәонаҵы, ҳаԥсшәа, ҳаԥсашәа ҳгәы иҭыҩуанаҵы, аԥсуа бызшәа адунеи ажәларқәа ишрылыҩуа, адунеи ажәларқәа ыҟанаҵы, ҳаԥсуа жәларгьы шыбзазо, уи агәрагара сыцуп. Сара сзын сажәеинраалақәа рҿы ари ныҳәа бӷьыцуп, ари ҿаҭахьоуп, ари гәыӷроуп, ари бзиабароуп, ари гәырӷьароуп. Исҭахуп абри агәырӷьара ҩаӡамкьаҭ аԥҽыхақәа икәицханы, ҳажәлар зегьы ирзышәшарц, зегьы агәра ргарцаз ҳбызшәа ахаан ԥсра шақәым. Избанзар, ҳаԥсуа бызшәа аԥсы ҭоуп, аԥсы ҭаҵәҟьоуп. Анцәа иҳәааит, ҳаԥсуа бызшәа жәытәнатә аахыс ҳшахьчоз еиԥш, ҳагәрагара ацәымӡкәан, наунагӡа ҳахьчарц азы. Џьоук ҳаамҭа наҳхуеит, џьоук ҳаамҭа ҳгоит, иара аамҭа ашьшьыҳәа ҳахьцаша ҳабоит, џьоук гәыӷуеит, џьоук хәмаруеит, иаиааизшәа рбоит, зегьы-зегь акала уаҵәынӡа ҳхы ҳжьоит. Аԥсҭазаара еимҟьара алакҭа ҳҭазырԥшыз, ҳиҳәоит есшара, уаҵәы амш ҳзыртыз. Адгьыл кәымпылуп, ирдыруеит зегьы, аха ишьҭыхны изымгеит аӡәгьы. Аԥсҭазаара иаалоит, лассы-ласс ҳҵаауеит. Аҭак ҳара ҳҟынӡа ианааиуа ҳаԥсуеит. Аҭак аҩуеит адгьылаҿ, аха инықәԥо ицоит. Аамҭа зегь алаӡоит, зегь ацәа иҭаӡоит. Ақәак аҩуеит адгьылаҿ, аҳәатәы рацәоуп. Акәаԥ хәыҷқәа, акәаԥ рацәа иаҳзеилымкаац ажәоуп. Издыруада, ҳаԥсҭазаара иеиԥшзар ақәарыц? Иҳаҩуеит ҳааҟәымҵӡакәа адгьыл ду абӷьыц. Аԥсра бла амза сҭаԥшуеит есуаха, сгәы иҭалан иҭыхо, зных имцаха, ҳхагалан ажәҩан, нас адгьыл ҳагоит, иаҵәа-иаҵәала есыҵых ҳашоит, са сиаҵәа иарбан, есыҵых сыԥшуеит, зегь реиҳа илашо ауп сыԥшаауеит. Хәыҷы-хәыҷла схаалоит, сыцха мардуан, исзеилымкаауеи? исзеилымкааз аамҭа сазҵаарц, избан хынҳәра зақәым иҳаҩсыз, ицаз, иацуаха амза аԥсра абла сҭаԥшуан. Аԥырԥалыкь ангәылҵуа абагәа, иаҳауеит рҳәоит адагәа, алашә иҟам аԥштәқәа ибоит, аҿаҳа иҿы иалгоит. Аԥырԥалыкь анҭало абагәа, адагәа ддагәоуп, длашәуп алашә, аҿаҳа ҿиҭӡом, аԥырԥалыкь агәылҵаанӡа абагәа. Уа сыԥсы ҭахьандаз уашәа, ашырԥ ишәаҳәо аҵыс, Анцәа иуиҭеит гәырӷьаҿҳәаша, зегьы ируҭарц азшатәыс. Иҳәала, ишеит, ижәбама, шәҿых, аԥсҭазаара уаа роуп, иҟаӡамзаап маӡа-аргама, исзымбатәбарахо уаҩы роуп. Уа сыԥсы ҭашәандаз уашәа, угәы ҟаҵагоуп есшьыжьы. Сызқәа анасҭо адгьыл хьшәашәа, слымҳа иҭеиҩааит уа убжьы. Апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа лажәақәа мрашәахәаҵас ауаатәыҩса ргәаҵақәа ирҭаԥсоит. Аҟазара знапы алаку рҟынтә дмаҷзар ҟалап, ари ауаҩ леиԥш лыкәша-мыкәша иҟоу ауаа рахь абриаҟара агәаԥхарра рзызшо, ауаатәыҩса рахь абзиабара злоу, ауаҩы абзиара изыҟаҵара иашьҭоу. Гәында Сақаниа даҽаӡәы иламҩашьо лхатә ҟазшьа, лхатә дунеиқәыԥшылашьа лымоуп. Уи лылаԥш иҵашәо асахьақәа аҟазара ду злоу ауаҩытәыҩса ида игәазҭо дмаҷуп. Гәында лҿаԥхьа ицәырҵуа асахьақәа зегьы рыԥштәы, рҟазшьа, аԥсҭазаараҿ рҵакы, рҭыԥ лара лхатәы блала, лхатә ҟазшьала илбоит, урҭ аԥсы рхаҵаны, агәы рызҭаҵаны, егьырҭ ауааԥсырагьы рылаԥш иҵашәартә ишаны ргәаҵа иҭалаԥсоит, иатәнатәыртә иҟалҵоит. Ари аҩыза зылшо аԥсабарала ауаҩ иламҩашьо аҟазаратә, арҿиаратә баҩхатәра зырҭо иоуп. Ус иҟоу баҩхатәрала иҭәу, зҟазара ашәага-зага аӡәгьы изымшәо, есымша иблуа, иԥшаауа, аԥшаатәгьы змоу, аԥшаашьагьы иақәшәо, поезиа мцала еибарку ԥҳәызбоуп. Ҩныҵҟалагьы дәахьылагьы, еиҿкаашьалагьы, хымҩаԥгашьалагьы иџьоушьаша поетуп. Гәында лдунеи уатәнатәыртә, ухнахыртә иԥшӡоуп, аха ус аламала иузеилымкаартә имаӡоуп, иаркуп, зеилкаара уадаҩу ԥсҭазааратә цәырҵроуп. Гәында Сақаниаԥҳа лырҿиара лыуаажәлари аҳәынҭқарреи ахә ҳаракны ишыршьо шьақәзырӷәӷәо акәны иҟалеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ланашьара. Уи Гәындеи уи лпоезиа абзиабацәеи рзы ирхамышҭуа хҭысны иаанхоит. Ахаан сақәгәыӷӡомызт сыԥсҭазаараҿы ари зыхҭыс ҟалоит ҳәа, аха зегьы иреиҳау аҳамҭа уи аҩра агәаҳәароуп. Зегьы иреиҳау аҳамҭа ажәа анцәа иануиҭоуп. Убри амаҵура гәыкала, ужәлар ураҳауа, ужәлар урзааигәаны аҟазаара даҽазныкгьы агәаҳәара снаҭоит аусура. Гәында лпоезиа уаназыӡырҩуа, уҽанагәылаухало, иузцәырҵуеит агәаанагара, шаҟа дыԥшқарахузеи ҳәа. Аха уи аԥсҭазаараҿ дыздыруа иазгәарҭахьеит, шаҟа ҩныҵҟала дыӷәӷәоу, апринципра шлылоу, иарбан усзаалак аиҿкааразгьы агәамч шлызхо. Аха апоезиаҿ Гәында дыԥшқарахуп, лирикатә фырхаҵоуп, аԥсабара аԥшӡара даласоуп, амра шәахәеиԥш адгьыл акәа дҭаԥсоуп, амцаҟны еиԥш лпоезиаҿ дбылуеит, далаӡыҭуеит, нас ҩаԥхьа дҿыцӡа, ацыблыха даалҵны, дхьыҵәцараха уҿаԥхьа даацәырҵуеит. Гәында лиаҵәа маӡоуп, ари аиаҵәа амаӡа аӡдыраара ус имариам. Хылаԥшхәуп ажәҩан амца, ҳаҭоумҵан зны, ҳанеиуа, ҳаҿыхоит амца, ҳаныԥсуа, аӡы. Иаҳхылаԥшхәу ажәҩан амца, аԥсҭазаара раҳаҭ, акызаҵәык улыԥхала ҳаҭоумҵан ҳшаҭ. Ҳанеиуа, ҳаҿыхоит амца, ҳаныԥсуа, аӡы. Иаҳхылаԥшхәу ажәҩан амца, ҳаҭоумҵан зны. Амҩақәа ннахуан, уареи сареи ҳсахьақәа ҭнахуан, иаҳхашҭит, ҳахьыҟоу ҳаздырӡом, уареи сареи ҳаибадырӡом, ҳаиԥылеит уареи сареи аӡын, амзаҿа ажәҩан иҭаӡын, аарла иаҳбон ахаҿсахьа, амза ҭнахуан ҳа ҳсахьа, амра былхьан мраҭашәара, аҵхи амши рыбжьара, асы шкәакәа амҩақәа ннахуан, уареи сареи ҳсахьақәа ҭнахуан. Сара сзы ажәеинраала амедитациа иаҩызоуп. Урҭ санрыԥхьо, амантра саԥхьаӡа раҟара амч соуеит. Урҭ санрыԥхьо, ҿыц ианысҩыз, исымаз агәалаҟазаарахь сдырхынҳәуеит, сыԥсы шҭоу сдырдыруеит. Аԥсуа бызшәа ашьҭыбжьқәа, урҭ ргармониа, урҭ рмузыка ҭаха снаҭаӡом иахьагьы уахагьы. Исҭахын урҭ сахьаны иҭысхырц, исҭахын урҭ шәаны исҳәарц, аха егьазундаз аӡыхьашәа сзымҳәеит, егьазундаз аҵысашәа сзымҵеит. Сара исҭахын урҭ ашьҭыбжьқәа адунеи зегь иаҳарц. Урҭ ашьҭыбжьқәа рыла иаасыртуан адунеи ҿыцқәа. Сара сзыҳәан урҭ ашьҭыбжьқәа рыԥсы ҭоуп. Урҭ ашьҭыбжьқәа схырхуеит. Урҭ ашьҭыбжьқәа рыла исаҳауеит амузыка. Ирҳәоит, аԥсуа бызшәа даара иуадаҩуп ҳәа. Мап, сара сгәаанагарала, аԥсуа бызшәа музыкатә инструмент иаҩызоуп. Бзиа ибаны, угәы аартны, иуҳәарц иуҭаху анаурҳәа, иузамырҳәо адунеи иҟоузеи? Адунеи абжьыссирқәа зегьы-зегь ҭаӡоит ари абызшәа. Ус анакәха, изҳәо ишиҳәо еиԥш, иласуп, ихаауп, иԥшқоуп. Аха иҟоуп уи зны-зынла ианыӷәӷәоу, амч дуӡӡа аенергиа анацу. Уи усҟан иара ахҭыс иадҳәаланы ауп ишузаатуа. Амчи аԥшқареи, абарҭ аҩымчык угәаҿы иузеиныршәар, иуоуеит Анцәа иҟынтә ажәа, ажәа аатра. Ҿыц иҭаҳхып амш асахьа, амра, аӡаӡа, аҵыс абжьы. Зынӡа исхашҭит уа ухаҿсахьа, сзыргәаҭеиуаз уа убжьы. Зны сашьуан убжьы аҩыхаа еиԥш, саргәаҭеиуан даҽазны, снапы ирҭалон арҩаш бжьыхаа еиԥш, зынгьы исханаршҭуан сыхгьы. Ах, Уи аамҭа хынҳәызҭгьы, аха уаҳа уи хынҳәӡом, ажәак уаҳәар сгәаӷьызҭгьы. Даҽакала зегь ҟалон, зынӡа исхашҭит уа ухаҿсахьа. Сзыргәаҭеиуаз уа убжьы, ҿыц иҭаҳхып амш, асахьа, амра, аӡаӡа, аҵысабжьы. Амза ҟәардә ҳнықәтәап, ҵхыбжьон. Ҳагәқәа даҽазнык ҳарныԥшылап. Ааи, сара бзиа узбон. Усҟан еиԥш ҿыцны ҳаиԥылап. Нахьхьи џьара аҵх агәаны игоит аҵәҵәабжьеиԥш баша ҳгәыӷра. Амза ҟәардә ԥхоит иҭацәны, ахаан изгымхо аиҭымра. Амза ҟәардә азаҵәра ԥштәы, ихьшәашәаӡа аҵх иагәылоуп, иҳамоуп еиҭах аҳәатәы. Иаҳзымҳәаз еибыҳәан, ҳаԥсыроуп. Амза ҟәардә ԥхоит иҭацәны, еиҭах заҟаҩы ирзыԥшыда, ҳаҟоуп уаргьы саргь ҳзаҵәны, ҳазныҳәада ма, ҳазшәида? Аҟәа агәхьаагара, Аҟәа сшынхогьы исыцзаауеит сыԥсы ҭанаҵы. Сгәалашәараҿы инхеит Аҟәа шкәакәа, аибашьра ҟалаанӡатәи Аҟәа. Урҭ амшқәа рыхаара, урҭ ахәылԥазқәа рыԥшӡара, ҳҩызцәа зегь рыԥсы ахьҭоу, гәнаҳа ахьыҟам, абзиеибабара ахьыҟоу, агәырӷьара ахьыҟоу, агәреибагара ахьыҟоу, аизыԥшра ахьыҟоу, аизхьаара ахьыҟоу, агәыкра ахьыҟоу. Сгәыкуеит иахьагьы. Игәхьаазгоит урҭ ахәылԥқәа, амраҿтәи ҳаԥхьарақәа, ҳаиԥыларақәа. Саида лыччабжь, Саша иажәеинраалақәа раԥхьашьа, Даур Занҭариа ицәажәарақәа, илафқәа. Урҭ иахьагьы уахагьы, иуҭахы-иуҭахым, угәы ҿыркаауеит, угәалашәараҿ џьара кәиц хәыҷны ианеибаклак узаиааиӡом. Аҟәа шкәакәа, сара сзы инхеит ибырлашны џьара сгәалашәараҿ. Сгәалашәара санахькьыслак, ихынҳәуеит уи аамҭа ҿыцны. Ҿыц сеиҭақәыԥшхоит, ҿыц сҩызцәа сырԥылоит. Шаҟа насыԥ ҳамаз, уажәоуп ианеилыскаауа. Аҟәа шкәакәа, Аҟәа, сықәуп хәылбыҽха, сбырлаш Аҟәа, иқәыршәу аҟәара, џьнышь имхәыцны, мшын хәда иахаԥсо, Анцәа идыруеит, уа уҿы аԥсҭазаара зыԥсоу, ушарԥгьама, укаҳуаџьбара фҩы, удақәа ирҭалоит унаҿыхәазшәа аҩы. Мшын мацәаз абырлаш шкәакәа зҭоу, Аҟәа, Аҟәа шкәакәа сызкәыхшоу. Аҵх иҭнахит амза асахьа. Аҵх иҭнахит ахаҿы. Сцәа иагәылшәаз деиԥшны ашәа, дгәылҵт аԥҳәызба аҟәараҿы. Аҵх, ашәҭ ҩ-шьыга амӡанра, ишԥаԥагьаз лныҟәашьа! Ах, ашәҭ ҩ-шьыга, деиԥшын амза бара. Амза саркьа даныԥшылон. Зны дыхиалон, зны дыӡсон, аразын маҭәан аӡы лшәылон. Лара илбазшәа уи лбон. Адунеи зегь лара лзыҳәан, адунеи лара илтәын. Уи аԥҳәызба, аԥсуа ԥҳәызба, лара ахьтәы мацәаз реилкаан. Дорогая Гунда, какое счастье, что я снова с тобой. Я всё время вспоминаю, как мы с тобой шли по набережной, сгущались сумерки, и ты показала мне свой дом. И ты показала один балкон, второй и башенку. И что всё это роскошество принадлежит тебе. И я представила, как ты стоишь на балконе и смотришь вдаль, за горизонт, в море. И мне так захотелось очутиться хотя бы на одном из этих балкончиков, и ты тотчас пригласила меня к себе. Мы поднялись вверх по лестнице. Я вышла сначала на один балкон, потом на другой. И обнаружила поразительную вещь, что с каждого из этих балконов, хотя они были очень рядом друг с другом, открывался совершенно иной вид. «А какой вид открывается с башенки, — сказала ты. — Там чувствуешь себя летящим. И ты обязательно должна побывать в этой башенке и даже пожить в ней, когда ты приедешь в следующий раз». И теперь я всё время мечтаю об этой башенке. И о тебе, конечно. Естественно, моментально был накрыт стол. Стол ломился от яств. Дети сбегали в магазин, быстро принесли вино красное, чудесное у тебя уже было, чачи, зелень, копчёный сыр, солёные помидоры, я всё помню. А мамалыга сварила минералку. Какой это был счастливый вечер! Как мы прекрасно посидели тогда! А потом ты отправилась нас провожать с Сидом по набережной, потому что ты сказала, что ты должна охранять нас тут всюду и везде. Дорогая Гунда, великий русский поэт Александр Сергеевич Пушкин поздравляет тебя от всей души. Гунда, дорогая, бабочка, почему ты не опускаешься на землю? Я боюсь, что земле станет ещё тяжелее. Поздравляю, Гунда. Любим, целуем, обнимаем. Твои Пушкин и Москвина. Сиаҵә, иабаҭоу уԥсы? Снапы ашҵа иантәало сӡыҟәи, ушҟа санхало мышкы, аԥсҭазаара сазҵаар, закәи? Изакәи, нас, аԥсҭазаара исаҳә? Уи анҭыҵ акрыҟоума? Баша адгьылгьы, ажәҩан, ахаҳә, узхымԥо, узҵымԥо, аиаша, сиаҵә, иабаҭоу уԥсы? Снапы ашҵа иантәало сӡыркәи, схалоит уа уахь хәыҷ-хәыҷы, аԥсҭазаара сазҵаарц, закәи? Ауаҩгьы аԥсабара еиԥш имоуп иара ихсаала, идунеи хәыҷы ахсаала. Уи ахсаала иануп иԥсҭазаара зегьы, иира инаркны иԥсранӡа, ибзиабара, ицәымӷра, ихьаа, ихәыцрақәа, иааикәыршан идунеи шьақәзыргылаз зегьы. Бзиа дызбо, бзиа иубо, дызхылҵыз, абарҭ зегьы-зегь дунеик, иара идунеик иҭаӡоит. Сара сдунеи аҿгьы иҟоуп хсаала хәыҷык. Уи сыжәеинраалақәа рыхсаалоуп. Сыԥсҭазаара хәыҷы ахсаалоуп. Уи иҭаӡоит бзиа избо, зда ԥсыхәа сымам рыԥсҭазаара зегьы. Ииасхьоугьы, иҟоугьы, урҭ сара сзын иакуп урҭ ыҟоуп ахааназ. Хашҭра сзақәӡам, раԥхьаӡатәи сыжәеинраала саб санизаԥхьаз, ԥшьышықәса схыҵуан. Сара ишыжәеинраалаз сзымдырӡеит, иара исзаниҵеит. Уи агәырӷьара сыԥсҭазаара зегь иацуп иахьанӡа. Шаҟа сгәы шьҭихыз, шаҟа саиҳәаз. Хашҭшьа амоума Гьаргь Жанаа иџьабаа, иажәа, шаҟа гәыӷра сиҭаз, раԥхьаӡатәи сажәеинраала агазеҭ «Аԥсны» ианылаз абжьбатәи акласс аҿы стәан. Сара сзын уи еиҳау ныҳәа ыҟаӡамызт. Усҟан сыгәра игеит, усҟан исеиҳәаз аҿаҭахь иахьа инасыгӡеит. Агәрагара еиҳау акагьы ыҟаӡам. Иара ибзоурала иҭыҵит раԥхьаӡатәи сышәҟәы, раԥхьаӡатәи ашьаҿа иара илеихызгеит. Рыцҳарас иҟалаз иахьа иара дыҟаӡам, идунеи иԥсаххьеит, аха сара сзын саб Вало Сақаниа, Гьаргь Жанаа ахааназ сыԥсҭазаара иацуп. Есымша исхылаԥшуеит, есымша срызхәыцуеит. Сзеигәырӷьо иеигәырӷьоит, сгәы иаанагоит, сара сгәырӷьара даргьы ирыцлоит ҳәа. Аԥсҭазаараҿы ауаа бзиақәа сықәуп, Анцәа бзиа сибоит сҳәоит зны-зынла. Сара сеигәырӷьоит сыԥсҭазаараҿы ицәырҵуа ауаа ҿыцқәа. Урҭ ирыҩуеит иҿыцу адаҟьақәа, иаадыртуеит иҿыцу адунеиқәа, иҿыцу агәҭахәыцрақәа. Хашҭшьа амоума Геннади Аламиа иџьабаа, раԥхьаӡатәи ҳажәеинраалақәа еиҵәаџьаа иананиҵаз? Уи игәрагара, иажәа шаҟа сазыԥшыз, иара иҟынтә ажәак иахьагьы уаҵәгьы са сзы шаҟа аҵанакуа са сыда аӡәгьы издырӡом. Хашҭшьа амоума Рауф Ибжьноу иџьабаа? Ҿыц аҩра иалагаз зегьы, ажәеинраалақәа рдунеи ахь ҳамҩахызгоз, иаҳзырҵоз аҵара, амаӡақәа ҳзаазыртуаз. Хашҭшьа сзақәӡам Павел Ҳаџьараҭ-иԥа иџьабаа, Владимир Платон-иԥа Анқәаб, Лиуда Хьиԥҳа, Рита Ачаԥҳа, рыхьӡ еиқәыԥхьаӡара салагар, ирацәаҩуп убрысҟак бзиа избо ауаа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы еиҳарак Алеко Алексеи-иԥа Гәарамиа ҷыдала иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Раԥхьаӡа агәрагара ахьсоуз, 21 шықәса анысхыҵуаз, алекциа саԥхьартә еиԥш аҭагылазаашьа сызҭаз. Сгәы иаанагоит ауаҩы абзиара анихашҭуа агәнаҳа иуеит ҳәа. Иҟалап, абзиара хамышҭра уаҩразар, зегьы иреиҳау уаҩразар, абзиара ҳхамышҭуазар, рыцҳара ҟалаӡомызт. Арыцҳарақәа иреиҳазар ҟалап абзиара амбара, абзиара абара. Анцәа иҳаҭәеишьааит, ихәыҷу имаҷу аилкаара Анцәа иҳаиҭааит. Сҽазыҟасҵоит аҵых ашьшьыҳәа, сымшқәа рҭеисԥыҳәа еихаԥсо, сыӡынгьы ҵәыуоит аҳәҳәыҳәа, сышьҭақәа бырлаш ҭаԥсо, адгьыли ажәҩани еидылоит, ишьҭалоит ихиаалан асы. Издыруеит, мышкызны ҳаиԥылоит, ари адгьыл еиҩызшаз сыԥсы. Асы шкәакәа ауеит аҳәалыҳәа, агәалашәара амҩа рахәыц, ахьыуардын неиуеит ашьшьыҳәа, аԥсы шкәакәа кылылган ахыц. Сырҿиара зегьы Нарҭаа рызхәыцра ахаан иацзаап Нарҭаа ашәҩык. Нас изқьҩыкхаз, нас урҭ азқьҩык рахьгьы аӡәыкхаз. Аԥсны ахьыԥшымреи ахақәиҭреи наџьнатә аахыс зыԥсы ақәызҵахьоу раԥхьаӡа Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәалашәара лаша инадкыланы, Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа иааз зегьы, урҭ рыгәҭа ҷыдала сара издыруаз, исзааигәаз, Баҳадыр Абаӷбеи, Неџьми Џьезми аишьцәа Қәыџьаа аибашьра ашьҭахь залымдарыла иҭахаз ргәалашәара лаша иазыскуеит зықьҩыла ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз. Издыруада, ҳашьхақәа ашәҩык Нарҭаа ракәхазар, зны аԥсҭазаара иҟаз ҳара ҳзыҳәа илакәхазар? Издыруада, ҳашьхақәа ус ҳадгьыл рыхьчазар, шьханы рыԥсқәа ҳакәыршан, нас мышкы ихаҳәхазар? Ҳәыҳәи ҵыси рҳәарцаз, рҭоурых нхазар, Нарҭаа ирыхьыз ҳмыхьырцаз, ҳгәы ҳҽанҵаны ицазар? Аилшәшәара уашәшәыроуп, Сасрыҟәа ишьапы ашҵеиԥш, ҳауаҩра ҳмырԥсыроуп, аҵыхәтәантәи амцеиԥш. Ҩаӡа мкьаҭа ԥҽыхабжьы, издыруада, дыдразар? Уи еиԥш акы ҳмыхьырцаз, Нарҭаа иаҳдырҳазар? Ҽыҭ-ҽыҭ ҳадгьыл ҳалаӡо ҳалагазар, гәнаҳароуп. Иахьа ҿымҭ иҳалаӡо, уаҵә ҳаԥсыцқьа хҭнаҳҵароуп. Издыруада, ҳашьхақәа ашәҩык Нарҭаа ракәхазар, урҭ ҳадгьыл ахьчараз наӡаӡа ихаҳәхазар? Уаҳа исыхәшәаӡом абыӷьқәа, уаҳа сузыԥшӡом сшузыԥшыз. Аҵлеиԥш иҭацәит са снапқәа, абыӷьқәа каԥсеит сшузыԥшыз. Уаҳа сузыԥшӡом сшузыԥшыз. Сара араҟа, сара араҟа саанхаӡом, сара мцада, мцада дгьылкаҿ сынхаӡом, шьҭахьҟа ахынҳәра, амра ацхынҳәра сҭахӡам, аӡәгьы дыҟаӡам, аӡәымзар аӡә дысзыԥшӡам, аҵла нзыжьуа абыӷьқәа сықәшәаӡом, шаҟа схыҵыз, шаҟа схыҵуа сыԥхьаӡом. Уаҳа исықәшәаӡом абыӷьқәа, уаҳа сузыԥшӡом сшузыԥшыз. Аҵлеиԥш иҭацәит са снапқәа, абыӷьқәа каԥсеит сшузыԥшыз. Асахьаҭыхҩы қәыԥш, изаамҭамкәа зыԥсҭазаара иалҵыз Леуарса Гәыҭба игәалашәара лаша иазыскит. Сентиабр иахалеит ҭагалан афҩы. Абӷьыжә еиԥш ҳарҟьалеит аамҭа ԥшҩы, ҳаман идәықәлеит, иабацои хара? Аӡәаӡәала ҳақәлацәан ҳажьуеит џьара, аԥсҭазаара шыраҿ ҳхы-ҳҿы даҽакхеит. Агәхашҭра ашәшьыраҿ инхаз рацәаҩхеит. Ԥхыӡушәа, ԥхыӡушәа аԥсҭазаара цоит, ҳазхьымӡаз зегь цәыӡны зны ҳхы ҳазынхоит. Сентиабр иахалеит ҭагалан афҩы, абӷьыжә еиԥш ҳарҟьалеит аамҭа ԥшҩы. аха иахьымӡаз, аха зегьы акоуп, зыԥсы уи ашьха ақәцә инаӡаз, гәнаҳак нмыжьӡакәа, бзиарада, гәырӷьарада, лашарада, зышьҭахьҟа ԥсҭазаара дуӡӡа нзыжьыз Наур Хәгәыриа, акомпозитор қәыԥш, ахореограф, сҩыза гәакьа, искуп ари ажәеинраала. Зны саныҟамло аҽны, амш збахуеит, адунеи зегь ус ишыҟоу инхахуеит. Амра ԥхоит мшаҽнеиԥш, аҽны зегь шыҟац иҟоуп, амза, аеҵәақәа, амшын, зегьы-зегь ыҟоуп. Ҳазшаз иџьшьоуп ари адунеи, зегьы-зегь шԥашо, ишауц иауеит ақәа. Аԥшагь асуеит, ишауц иауеит, асы зегь еиҭасуеит. Ҳазшаз иџьшьоуп ари адунеи, зегьы-зегь шԥашо. Ари аԥсҭазаараҿ уаҩроуп, егьырҭ зегь башоуп. Адунеи зегь шыҟац ус, ишыҟац иҟоуп. Акызаҵәык сара соуп, егьырҭ зегь ыҟоуп. Я в горах под сердцем Бога, где такая благодать, в жилах кровь бурлит потоком, до небес рукой подать. Перейдёшь гору, гора, где долина, где скала, я сюда сбегу когда-то и останусь навсегда. Время здесь не поспешает, вечность проживает год, солнце к жизни возвращает, кто в горах, тот не умрёт. Заберёшься на вершину, до небес рукой подать, я в горах под сердцем Бога, где такая благодать. Идёт белый снег, стирает дороги. В эту зимнюю ночь на мгновенье мы боги. Пишет зима наши портреты, лунным светом с тобою согреты. Молодая луна, а мы силуэты, пишет зима наши портреты. Солнце давно в снегу растворилось, ни ночи, ни дня, всё изменилось. Идёт белый снег, стирает дороги, черно-белый портрет, на мгновенье мы боги. Это стихотворение стало как бы значимой чертой моей жизни. И это как бы как точка отсчёта. Бабочка, почему ты не опускаешься на землю? Я боюсь, что земле станет ещё тяжелее. Я хочу, чтобы эту лёгкость, чтобы каждый из творческих людей всегда нёс каждому человеку, потому что так важно сегодня нести любовь, добро и радость. А сочетать это и нести истину людям — это великий дар Божий. И честно я вам скажу, я никогда не ищу смысла жизни. На это нет времени, потому что надо жить. Пока ты ищешь смысл, жизнь проходит. Я хочу жить просто, как цветёт цветок, растёт просто цветок. Я хочу жить, как ручеёк, который просто течёт и живёт. А самое главное, для меня это песня, когда она идёт от души и искренне. И не хочу никогда врать, я хочу всегда говорить правду. И для меня это моя поэзия, где я узнаю, что со мной происходит, где я живу и что я узнаю. Я только это всё открываю В стихах. Пришли такая вот солнечная, яркая, выразительная, то действительно комната эта сразу осветилась. Солнце, море, горы, да, когда свежий воздух, он через язык, видимо, факт того, что язык до сих пор ещё сохранил в себе вот эту глубокую историческую семантику, да, хеттскую, как вы говорите, вот это очень сильно ощущается. Поймать вот эту интонацию, это же ведь дорогого стоит. Вы более вот наполняете собой переводы, нежели другой человек. Но вот мне впервые в жизни захотелось попробовать себя в переводе. Я вот обратил внимание на эту удивительную энергетику абхазского языка в плане стихосложения, где вот основа-то это вот шипящие и глухие согласные звуки, да? Но они какой-то удивительной энергетикой, в общем-то, обладают. Сажәеинраала «Иблызааит аамҭа нхыҵ ԥсыҭоу», ажәҩан вырлаш иԥҵәаз аимхәыц, аҵх иалыцт иԥсароу. Сгәы иазыԥшаауа сыԥшаароуп, сгәы иазыԥшааз сара истәуп, аԥсра аҵанӡа снаӡароуп, ҿыц аԥсҭазаарахь хынҳәтәуп. Иузышьҭымхуа ҳаракыроуп, уи иацәхаҭа аԥсы ахьҭоу, ажәҩан иаарту ԥшьаҩыроуп, аԥсҭазаароуп узыԥхьо, шәынтә уироуп, шәынтә уԥсыроуп, знык уԥрырц азхараны, зны уццышәхароуп, ублыроуп, знык уԥхарцаз уиаҵәаны. Сгәы иазыԥшаауа сыԥшаароуп, сгәы иазыԥшааз сара истәуп, аԥсра аҵанӡа снаӡароуп, ҿыц аԥсҭазаарахь хынҳәтәуп. Исызҭымхыз ахаҿсахьа, сажәеинраала исзымҳәаз сашәа, сгәы сыԥсаӡха, сгәырӷьа, сгәахәа, саныҟамло зны сеиҭаҳәа. Уара сыӡбаҩ, сыԥсы ҿызхуа, сыԥсы ҭазҵо, сыԥсы ҭызхуа, исызҭымхыз ахаҿсахьа, сажәеинраала исзымҳәаз сашәа, саныҟамло зны сеиҭаҳәа. Ари ажәеинраала узыскуеит, Екатерина Бибиаԥҳа. Аԥсҭазаара шџьасшьо сыԥсуеит, сгәы касыршәуеит исзымдыруа рзыҳәа. Аԥсра аҵанӡа снеины схынҳәуеит, бзиа избоит, бзиа избаҵәҟьоит азыҳәа. Бзиа узбоит, аԥсҭазаара, аԥсҭазаара, бзиа узбоит. Узбоит бзиа, аԥсҭазаара. Арҭ ажәақәа реиҭаԥсахлара дара рҵакы амоуп, дара рымч амоуп. Уи аԥсуа бызшәа поезиоуп азы, иара абызшәа ахаҭаҿы иҟоуп апоезиа амч. Уи шуҳәаз еиԥш, амч ауп. Абзиабара шәыцыз, ахаан шәыхьуазаалакгьы. Аԥсуа литература ҳәа ақәызҵо аеҵәа дуӡӡақәа ҳамоуп. Дырмит Гәлиа идоуҳамч, Баграт иажәа хьырҵәаҵәа, Шьуа Коӷониа ипоезиа зеиԥшыҟам. Саида мацәыс лашәа, Нели Ҭарԥҳа дуӡӡа лирика ԥшқарах, урҭ рыхьӡқәа реиқәыԥхьаӡара салагар, ҵәарақәӡам. Шәышықәса инҭагӡаны ҳаԥсуа литература иалшеит зқьышықәсақәа иҟарҵаша алитературақәа ирылдыршашаз. Уи зегь зыбзоуроу ҳаԥсуа жәлар рыхьҿаԥыц ашьхақәцә заҟа иҳараку аҟара, зқьынтә еиҳа ашьаҭа ҵаҟа иҟоуп. Уи ҳаԥсуа доуҳатә шьаҭақәа роуп. Иахьанӡагьы ҳлитература аамҭа қьаад иалагӡаны абри аҩыза ахьырҵәаҵәа шәышықәса иҭагӡаны иҳәаақәызҵаз аԥсуа литература. Аԥсуа литературатә Олимп ҳамоуп ҳҳәар ҳалшоит иахьа. Ҳара иҳалшоит ҳаԥсуа литература адунеитә литература инаваргыланы ацыргара. Иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа, апоетцәа, ус акәзар, ҳаԥсуа жәлар рыԥсы ҭоуп, аԥсы ҭоуп ҳаԥсуа бызшәа. Иахьа абра гәнаҳа хәыҷык сузар ҟалап. Иахьысгәаӷьыз аԥсуа театр дуӡӡа аҭӡамц ԥшьақәаҿ сыжәеинраала хәыҷқәа раԥхьара ахьысгәаӷьыз. Араҟа иқәлахьа дуӡӡақәа, аԥеҳамбарцәа ражәа сара сзыҳәан иахьагьы уахагьы уасиаҭны, ныҳәа бӷьыцны иаанхоит. Урҭ миасӡеит, урҭ иахьа абра рдоуҳа ҳацуп, ҳахьыҟазаалакгьы. Ҳаԥсуа бызшәа аԥсы ахьҭоу, ажәла ахьылеиҵаз Дырмит Гәлиа дуӡӡа аброуп, абра арҿиаратә доуҳа мчқәа ыҟоуп, абрахь иҳахоит зегьы. Ус иҟалароуп аринахысгьы алитературатә хәылԥазқәа, автортә хәылԥазқәа абрантәи рҿынархароуп ҳажәлар рахь ирарҳәарц, ҳара иаҳҭахуп ҳаԥсуа бызшәа, бзиа иаҳбоит, иарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аԥсы ҭоуп ҳаԥсуа бызшәа, избанзар, иахьа ҳаԥсуа театр аҿ ицәажәоит ҳаԥсуа бызшәа. Уи еиҳау иҟоузеи? Уи изуаз агәнаҳа иаҩызахааит Сизиф имҩа сара сзыҳәан. Сара хаҳә дуӡӡа сызхагалап ҳәа сыҟам, аха хаҳә кәырҷахаҿ уи ашьхақәцә абжаранӡа ихазгалоит, иахьынӡасылшо, саԥсшәа адунеи иаҳарц, саԥсшәа адунеи иақәлахарц. Аԥсуа сахьажәа, шьарда аамҭа уҟазааит, шьарда аамҭа унеиааит, шьарда аамҭа ҳажәлар рхәыцҵас уршәызааит, шьарда аамҭа аԥсуа сахьажәа ухаҵкы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иҭабуп идуӡӡан, уахатәи ахәылԥаз иалахәу зегьы, аџьабаа сыдызбалаз зегьы. Иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ари ахәылԥаз аиҿкаараҿы исзыцхрааз зегь ҷыдала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Исҭахуп уахатәи ахәылԥаз инаркны аԥсуа ажәа есымша ажәабжь бзиа ацны, агәырӷьаҿҳәаша ацны, агәырӷьара ацны аԥсуаа ҳаҩнаҭақәа рҿы аԥсуа ажәа ахаан аԥсы ҭазарц. Шьарда аамҭа инеиааит ҳбызшәа, шьарда шәадымҵааит сыжәлар Аԥсны. Иҭабуп. Сақаниа аԥсҭазаара ҳгәазырԥхашьаз абасала дцәырҵит аԥсуа театр асценаҟны. Апоетесса бзиа дахьықәгылалак иԥшӡоуп, аха аԥсуа театр, аԥсуа бызшәа изку асценаҿынтәи лбара акыр иаԥсоуп. Ишәаҳаит лаԥҵамҭақәа шаҟа ацәанырра рыҵоу. Шаҟа ажәа сахьаркла еиларсу, ахшыҩ рыҵоу, агәы рыҵоу. Абри нахысгьы ақәҿиара Анцәа илаҭәеишьаат, иуҳәаша рацәоуп. Ҳара ҳҳәарагьы аҭахӡам, шәара ишәаҳаит, лара ишәызналгеит, ашәҭқәа иршәны ахәаԥшцәа инрыларҵо еиԥш, лара лгәы иҭаз, лхы иҭаз, лбаҩхатәра зегьы абас еиԥш иршәны ишәылҭеит. Ҳаԥсҭазаара зегьы иалҭеит. Ақәҿиарақәа Анцәа ибаҭәеишьаат, уаҵәы инаркны лықәра бжа днахысуеит. Даҽа убриаҟара лзеиӷьаҳшьоит. Ҳаҭыр зқәу Гәында Валентин-иԥҳа, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала шәыдаҳныҳәалоит шәымшира, иахьатәи шәырҿиаратә хәылԥазы иара убас напынҵа бзиак ҳамоуп, убригьы наҳагӡар гәахәарыла иаҳҭахуп. Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара. Гәында Валентин-иԥҳа Сақаниа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҳаҭыр шәҟәы ланашьаразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Жәлар Реизара апарламент иқәнаҵоит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аусура активла аҽалархәразы Гәында Валентин-иԥҳа Сақаниа иланашьазарц Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҳаҭыр шәҟәы. Жәабран 10, 2010 шықәса.